Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻApasia ki he ʻOtua. Potu folofola: Malakai vahe 4 veesi 2. Ka ʻe hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa, pea ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo. Toki ʻalu atu kimoutolu ʻo hopofano ʻo hangē ko e fanga pulu mui mei he ʻā fafanga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e laʻā lahi, ko e maama koe ʻo māmani. Ke ke ulo mei he langi ke u moʻui ai. Talu hono tanupou ʻo e māmani ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku kei huelo pē ʻa e laʻā ʻo loto ʻitāniti, ʻo u kau ai he lau, pea u lau he kau. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻeku moʻui he ʻaho ni, neongo ʻoku ʻikai tonu ʻeku fakafeangai ki he ʻAfiona, ka ʻoku kei taumalingi mai pē hoʻo ʻofa ʻo u lave ai kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili. ʻOku kafo ʻeku moʻui ʻi hoʻo folofola he ʻaho ni, ʻoku ne tala mai ko e kakai pē ʻoku ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻoku huelo ki ai ʻa e laʻā totonu ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku ou vakai hifo ki heʻeku moʻui, ko e angahala pē au. Lahi e taimi ʻeku hē he mālie ʻo e māmani ko eni, fakamolemoleʻi au Sīsū, ko e angahala pē au. Ka ʻoku pole ʻeku moʻui he ʻaho ni ke u ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻaki ʻeku faʻa feohi maʻu pē mo koe ʻi he lau folofola mo e fai ho finangalo. Neongo ʻeku moʻui ke u ngaohi ʻeku moʻui ke u hoko ko e tokotaha ʻapasia ki he ʻAfiona. Ngaohi ʻeku moʻui ke u lavengamonū he huelo ʻo e laʻā totonu mei loto ʻitāniti na. Taki atu ʻeta fononga he ʻaho ni, pea ke ta ō maʻu pē mo koe Sīsū. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, neongo pē ko e kakai angahala kitautolu, pea ʻoku tau ʻalu mo foki mei he ʻOtua, ka ʻoku kei hulu ange pē ʻene kelesi mo e meesi. ʻIo, ʻoku kei huhulu mai pē ʻene ʻaloʻofa ʻo tau lave māfana ai, ʻo hangē pē ko e huhulu mai ʻa e huelo ʻo e laʻā. Ko e tuʻungaʻanga ia ʻo ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ni, kaungā ta ō pē mo koe Sīsū. Tala mai ʻe he palōfita ko Malakai he ʻaho ni, ko kinautolu ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻe hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kinautolu. Ko e palōfisai eni ʻa Malakai mo e ʻamanaki ke hoko mai ha Mīsaia ke fakamoʻui pea veteange ʻa e māmani ko eni mei he haʻi ʻa e angahala. Pea moʻoni pē ʻa e punake, fakafetaʻi, ko e talaʻofa, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia. Ne ʻosi ʻi ai ha fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻutāmaki, ne hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. Kaungā ta ō pē mo koe Sīsū, ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e moʻui ʻoku ʻapasia ʻOtua, he ʻoku huelo mai ʻa ʻene tāpuaki mo e ʻaloʻofa ki he faʻahinga pehē. Pea ʻoku ou tui au ko kitautolu kotoa pē he loto fale ni, neongo ʻetau tō mo humu, ka ʻoku tau ʻahiʻahi pē ke tau hoko ko e kau ʻapasia ʻOtua. Talamonū atu ki he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ni, manatuʻi ke ke kole pē kia Sīsū ke mo ō pē he ʻaho ni, pea hokohoko atu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.